Abi aya ver telefonu. Tamam. Aya ver. Al abi. Tamam. Kime var?